Торчынты Альбинӕ нымӕты куыст кӕны дӕс азӕй фылдӕр. Кӕддӕр интернеты федта нымӕтӕй конд рӕсугъд дзаумӕттӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ сфӕнд кодта ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Ӕмӕ сӕ зонгӕ дӕр бакодта, уый нӕ фӕлӕ ма йӕ фӕлтӕрддзинад ныры хӕстӕй дӕтты иннӕтӕн дӕр. Ахӕм куысты руаджы ацы дӕсныйадӕн фесӕфынӕй тас нӕу. Иу ахӕм дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ мах дӕр бабӕрӕг кодтам. Ӕрмкъухтӕ саразын ӕнцон хъуыддаг нӕу, зӕгъы Торчынты Альбинӕ. Афтӕмӕй та нымӕтӕй конд дзауматӕн сӕ хуымӕтӕгдӕртӕ сты. Фӕлӕ уал райдыдтой уымӕй, Альбинӕ нымӕтимӕ бирӕ азты кусы. Тынг цымыдисаг ӕм кӕсы, ууыл ӕфтауы йӕ ахуыргӕнинӕгты дӕр. Цы зонындзинӕдтӕ райсдзысты, уыдон сын дарддӕр ахъаз уыдзысты. Это вот перчатки без пальчиков. Ахӕм къухдарӕс саразынӕн бахъӕуы ӕртӕ сахатӕй фылдӕр. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн сты тынг пайда. Мӕнӕ ацы ӕрмкъухтӕ та уырыссагау хонынц митинги, зӕгъгӕ. Адӕймаджы къухтӕ дзы никуы суазал вӕййынц. Арӕх дзы фӕпайда кӕнынц хӕдтулгӕты шофыртӕ. Ӕхсызгон мын у, мӕ конд дзаумӕтты адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй цӕуынц, уый. Дзанайты Фатимӕ раздӕр сахуыр цыллӕ кӕлмӕрзӕн быйын, уый йӕм фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ ныр та нымӕты куыстмӕ йе ргом аздӕхта. Канд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уый тыххӕй нӕ, куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ рагфыдӕлты ӕрмдӕсныйад хъуамӕ рох ма уа, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Рагзаманы нымӕтӕй алцыдӕр кодтой. Уӕлӕдарӕсӕй уӕлдай ма дзабыртӕ дӕр, уӕдӕ уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ ӕмӕ хӕдзары дӕр ну, кӕм-иу бадтысты, уым. Уымӕн мӕ нымӕт йӕ хорздзинад цӕй мидӕг и. Сӕрдыгон дзы тӕвд нӕ вӕййы, зымӕгон адӕймаг дзы нӕ сӕлы. Ӕмӕ ау, нӕ фыдӕлтӕ ӕдылы нӕ уыдысты, уыдон зыдтой, цӕм хъуамӕ цӕуой, мӕ сын куыд ӕнцондӕр у. Ме мах дӕр хъуамӕ зонӕм. Цас дарддӕр, уыйас уӕрӕхдӕр кӕнынц ацы къорды куыстытӕ, бавдӕлдысты ӕмӕ ма алдымбыдмӕ дӕр авнӕлдтой. Уыцы лыстӕг куысты сусӕгдзинӕдтӕ та Дауыраты Зӕлинӕ амыдта. Къухты арӕхстдзинады руаджы ӕнгуылдзты зына-нӕзына фезмӕлды фӕрцы алыхуызон ӕндӕхтӕй уайтагъд равзӕры аив нывӕфтыд. Цонгдарӕн теттӕ дзы скӕнынц сӕхицӕн, чи сыгъдӕг сырх ӕндахӕй, цӕмӕй сын сӕ цӕстӕй хай ма уа, уый тыххӕй, чи алыхуызон ӕндӕхтӕй, кӕмӕн куыд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, афтӕ. Уафгӕ быдӕй та кодтой разгӕмттӕн разӕй ерса йӕ раскъӕрд кӕм ис, нӕ хёмуйойӕ уагътой, афтӕ, ну, тесьма, тесьма чи хуыйны уырыссагау, ахӕм, ӕмӕ дзы уымӕй аив кодтой. Уымӕй дарддӕр ма ронӕн фӕстӕрдыгӕй цы хай ис, нӕ, егънӕг нӕ, фӕлӕ йӕ рон йӕхӕдӕг дӕр-иу скодтой уафгӕ быдӕй. Хорз хабары тыххӕй адӕм уайтагъд базонынц, ӕрмдӕсныйады центр нӕ республикӕйы 2019 азӕй райдыдта кусын, уыцы рӕстӕгмӕ йӕ канд нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр базыдтой. Ӕмӕ сӕм чи рбафты, уый ацы дзауматы хуызӕн рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ сӕхимидӕг ӕрбатухынц. Раст цыма ивгъуыд сысты цӕстыты раз, афтӕ фӕкӕсы адӕймагмӕ. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Ирыстоны хабӕрттӕ.